Kapos sa budget ang pamilya Borsekan Barangay Murok-Murokan Rapu-Rapu Albay, kaya ang maintenance na bulong kang sendang aking may kamatean, ang daininda masustiniran. An agyat na ini sa pamilya, para mientras na nagkaigwaning kasimbagan, sa pagbisita kan ako Bicol Party List kang nakaaging biyernes sa indang banwaan. Bit-bit ang manibaybang pakonsuelo asin libreng serbisyo sa lindong kang tarabangan caravan kan partido. Apwera kaya sa check-up, natawaning bitamina ang 16 anyos nindang aki na si AJ. Mga nurse, daw kung sa digdingan medical nakakalamang makahagad kami kitabang na kunyan baga maanohan kami kibulong, naroon kayo ning tinawang kami, di minalamang bakalo. Kinuha naman kang 50 anyos na si Eden Ibayan kan Barangay Buena Vista ang tsansa na mapacheck upan ang sayang pigmamating kulog sa hawak, asin makahagad ning bulong sa iyang high blood. Mapasalamat abi ako natatawa ako kay Arka ini. Ginibo sa LGU Gymnasium sa Barangay Poblasyon ang aktibidad, kung saan 500 na residente sa Banwan ang nabinipisyaran. Sigon kay Ruby Ann Bayoka, ang Municipal Coordinator kan Ako Bicol Party List sa Rapu-Rapu. Dakulang bagay nanggad ang caravan sa iyang mga kababayan. Urog pata ang pagsisira sa naman ng solamenteng hanap buhay sa isla. Kulang na kulang para masakop ang iba pang pangangaipukan mga tios na namamanwaan. Arog na sa nakang aspetong medikal. Napakalaking tulong po ito dito, especially po sa mga taga-Rapu-Rapu dahil hirap po talaga kami bumiyahe pa sa city po para magpa-check up, para makabali po ng gamot kasi nga po wala pong sapat na pera pambili, kaya sobrang laking tulong po ito sa mga nangangailangan, sa mga kulang po yung pera. Daiman personal na naka-attendir si Ako Bicol Party List Representative as in Committee on Appropriation Chairman Elis Saldico. Nagpaabot man inining mensahe sa mga binipisyaryo. Ang aktibidad na ini hatod po kang sa indong abang serbidor asin kang Ako Bicol Party List. Ang marhay na salud bako lang importante para sa personal na benepisyo kundi para man ini sa satong pamilya, asin bilog na komunidad. Kaya sa tuya pong samantalahon ang oportunidad na ini para magkapagpuon o makapagpadagos ang mas matiwasay asin mabaskog na pagkabuhay. May wheelchair man na ipigpanao sa piling residente sa Barangay Malubago, San Ramon, Mananaw, Barangay Sagrada asin Barangay Masaga. May libreng tusar man na pig-upreser sa aktibidad, libreng snacks, mga pakonsuelo asin regalo. Nagkaigwaman ng local recruitment ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Naging posible ang aktibidad, huli sa daing untok na suporta kan Tanchuling Hospital, PNP, Philippine Navy, Philippine Army, Bureau of Jail Management and Penology, asin BFP sa Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal